mi a tell yuh seh, like, mi genuinely fall in love. Idiot. You're a fucking idiot. No, alright, hold on. Remember, fucking bloodclaat idiot. 'Cause mi a chat plain and straight. Mi come and live inna yuh house and yuh clean house and yuh seh, Mama, I want help. And enough man don't know fi, Mama, a help mi a look, yuh know. But mi a tell yuh seh, mi dawg seh, mi never a look di help dem type, bro. Mi a tell yuh seh mi genuine, a genuine love dis, bro. Dis a come from, and a just foreign. Dis a come from a yard, come a foreign, bro. Yeah. A when di love reach a foreign, it change, yuh know. Well, mi can't come here and love without papers. Listen up. Yeah. Mi want travel too. When yuh deh a Jamaica, yuh know, bro. When yuh deh a, memba, yuh know, dawg. Everybody different. Dawg, di love a come from Jamaica fi true, bro. It be a case where we just beat each other, bro, and di ting just. Why don't mi nah cut yuh? Yuh coulda come from Europe. Long way. A papers mi a bloodclaat look. And mi a work and save mi money and yuh haffi gi mi dis. And yuh nah siddung and lobber wid mi every bloodclaat night, movie and popcorn and Netflix. Mi dream bout mi green card and nuh get it. Mi wake up vex. Mi nah talk to y'all fi a week. Mama, mi nuh see yuh a help mi. A try get mi papers. Mi see people come here and get it 6 month. Don't mi a laugh like him think a joke, like literally pon mi dead. A di bloodclaat. Yeah, dummy. A so mi a chat, dawg. Mi nah grow no corner, beat round di corner. Mi a Bro, that's why mi a tell people seh, unu need, dawg, people don't even know. That's why mi, bro, yuh see, first time when mi get locked up, as dem time mi meet Joe, yuh know. Mi and Joe turn friend, yuh know. Yeah, dawg, dem a tell mi. Bro, that's why mi a seh, bro, true mi nuh come pon dis, 'cause when mi a go come pon it, come seh, anything weh happen, bro, bro, mi is a youth, bro, like, mi like keep things to myself, yuh know, dawg. Mi have people weh, bro, mi have people round mi, yuh know, dawg, weh a beg, like a seh to mi, seh, "Yo, weh yuh a do is not right. Yuh can't just a lock in things." No, dummy. Di dawg tell mi seh, di dawg seh, "Yo, bro, mi think yuh did done fi real, yuh know." Di dawg seh, "Deh a prison and nah chat to nobody, done mi a hold him own." We know, we know. Let mi tell yuh, mi and Joe come, dawg. Let mi tell yuh. We deh a di dawg lock up. One dawg seh so, boom, mi siddung pon. 'Cause real life, mi is a youth, yuh know, bro. And one thing wid mi, mi a go always hold mi corner, yuh know, dawg. Yeah. Mi a go always hold mi corner. Bro, mi nuh run in, mi nuh deal wid mix up, mi nuh deal wid drama, mi nuh deal wid, but mi nuh deal wid nothing, mi just down to earth, dawg. Every man deh deh, yuh know, bro. No man nuh know seh mi a Jamaican, no. Yeah. A so mi clutch off inna di place, no. So, yuh know. Nah talk. Who da youth yah just come in so? Nah talk nothing. A one Mexican boy walk up to mi, world dawg. "So where are you from? So who is you?" Bloodclaat. Boom! When mi lick him down so, man, mi seh, man seh so. And di man a look so, a seh, "Who di bloodclaat dis?" Bro, like a laugh, bro. Come up, man, inna mi face, man. "So, who are you? You don't talk? You what? You feel like you better than everybody?" Man, mi step back so, man. And boom, and knock him. When mi knock him, man, mi see him get up like him real up back so. And ready fi knock, man. As him boom again. And mi knock him three times, so boom, boom. And security dem, mi see run come. "Hey, hey, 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 hey!" Di dawg dem deh over di corner over deh so now. A so comes dem know mi a Jamaican, 'cause a di first time dat mi ever go talk. And mi seh to dem seh, "Hey, a dis man come fuck wid mi, yuh know." Mi tell dem dat, yuh know. Yeah. A so comes everybody know seh mi a Jamaican now, yuh know. And di dawg dem seh, "Yo, go inna dis, sir." Boom, now mi go in every bout 2 day, 3 day. Because a dat, mi come back out now. A so come mi and di dawg seh to mi seh, "Dawg, yuh a yardie?" Mi a seh, "Yeah, dawg." Then di dawg seh, "Boom, man, now a mek a connection, sitten, sitten." Mi and di dawg transfer now, same time. Yeah. Go a di next facility. And mi seh, "Bloodclaat," and mi and di dawg alone deh, yuh know. And we have a next dawg, but mi nah go really call di dawg name. We have a next dawg, and mi and di dawg transfer go a facility now. When we go, bare Mexican, ice pick fi days. Well, dog, Ice Pick fi date. Mi and di dog inna di place, mi a seh, eh? Well, we get one now. Mi like, oh, I go get it now. I go get one now. Di dog seh to mi seh, "Don't worry, man. No worry, man." A so mi know seh di dog ting tough. Dog, yuh a bad boy, bredda. So mi know, di dog seh so, boom, I mek two connection, so boom, boom, boom. And he reach a foot. A humblest, toughest ting, bredda. Bro, mi seh to di dog seh, brother, mi a tell yuh seh, mi seh to di dog seh, yo, every man nuh have dem ting, yuh know. Yuh haffi get sitten. And di dog seh so, yeah. Alright, weh yuh seh, get sitten? Di dog seh, boom, I mek two connection, man. Early dog, inna less than half an hour, mi see sitten. Mi seh, bloodclaat. A what kinda link yuh have out a road? Di dog seh, just chill, man. Relax. A we, eh. And mi and di dog seh, so now I start rock di compound. Bloodclaat, one boy go see di dog a talk shop. I must go skip him. And let mi tell yuh, dog, enough people now, bro, let mi tell yuh. Joe is a dog, dem man deh humble. When mi seh humble, yuh would right to seh, bro, I think dem man deh can't mash hands, but di dog humble, bro. Yeah, dog, a dat with him, bro, dog, one Mexican dog come skip him, man, brother. And di man seh to mi seh, "Mek him gwaan." Mi seh, "Mek him gwaan what?" Man seh, "No, man. Hear mi, Dante, chill. Chill. Mek di dog go. Mek him gwaan." Bro, dog, a inna line him deh, man. And him stand up front a di dog, man. A so mi look, man, and check him circle, man. 'Cause remember, yuh know, dog, yuh haffi always a check, yuh know. Check him circle, man, and mi nuh see nobody, man. A one ting, man, a run mi go, man. A bwoy! And mi clock him seh, man, and Joe, di dog jam mi back, man. A seh, mek mi go front. A so di dog go front a mi now. And mek it look like seh a him clock di dog. When di dog, when di people dem seh so, boom now, and seh, "Wait, what's going on deh so?" A so comes di dog get di blame fi dat. And di people dem never tek him out a line, dem just tek out di dog out a line. 'Cause di dog seh, "Yo, him skip mi." Bro, but nuff people nuh, bro, mi and di dog deh a friend, bro, like friend, friend, brother. Yo, number, everything, bro. Brother. Yo, mi dog, dog. Number, everything. That's true. Bro, mi nuh deal wid badness, mi nuh deal wid dem something deh, dog. Mi just a militant youth. Mi just know fi defend miself. If yuh violate mi, I violate yuh. If yuh try step to mi, mi nah go back, brother. A just dat. Mi is a youth, mi know fi defend miself, brother, at all cost. All cost. Mi just nuh deal wid dem something deh, bro. Mi is a youth right now, mi kinda focus pon God. Mi a focus pon better off my life, 'cause mi a come from zero, and mi still deh a zero. Right now, mi need fi go a plus one. And di people dem over yah so, big up to Team Greatness. A dem help mi move a while, bro. Real talk, man. Team Greatness, dog. Mi know where I can seh di same ting. Ex-gang help him. Who nuh like Dummy, nuh like Dummy. Who nuh like Dante, nuh like Dante. At di end a di day, when Dummy come back, all unu do, unu turn down unu volume, 'cause when unu hear mi chip in and unu hear mi seh, "Guys, mi a did on 2 days, see? One money do." Unu turn down unu volume. 'Cause anytime him come back, him come back, yuh know. I just, yuh know, mi just want Dante get a likkle forward out deh. But anytime him come back, man, unu better turn down unu volume. 'Cause mi nuh care what unu have fi seh, yuh know. Oh. No. No good. No, no.